Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala shif nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, aqyawf-anr aqdui jancoer mae laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 32-anr nae 38-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaq tiqghaq na ngaq-anr hageuf-eu ma laer tsawrhaqzaq deuq-euq maeqshi aernar, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr hageuf-eu mae laer mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi ngar aer ma. Aerkhawf, tsawrhaq tiqghaq na ngaq-anr maqhageuf laer tsawrhaqzaq deuq maeqshi aernar, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr maqhageuf-a laer mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi ngar aer ma. Mirtsaq khoertav nuisar of-eu jeq haerlef-eu gharduq ngar oe-euq mae laer taqnoeq. Nuisar of-eu jeq haerlef-eu laer oe-euq maqngeur. Micaer yurlef-eu laer ngar oe-euq ma. Aqli deuq aqda deuq-anr muirni maqaer, aqbur deuq aqma-anr muirni maqaer, kuiqma deuq boermiq aqma-anr muirni maqaer, ngar oe-euq ma. Aqcawq navmaqtser yawqha-euq nymrkhanqzaq deuq yawqha-anr muirlar taef-a. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser yawqha-euq aqda aqma-anr gaq dzaeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq ghaqkhaer geuf-eu maqgeur-a. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser yawqha-euq aqbur aqli-anr gaq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq ghaqkhaer geuf-eu maqgeur-a. Yawqha-euq lafyaf baf-awr ngaq-euq maeqnan maqcaw tae lar-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq ghaqkhaer geuf-eu maqgeur-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Khaeq-eu khav-eu garkawv ngar uicuiv cuiv siqnya-eu taef ma. Ngar jan-eu jeq hawr-eu ngar ngaeq-eu jeq baqdanae, ngaq-euq shiqshaq jir mawrdo-anr guvtsiq nyaeflar-eu jeq maqpuq haw-aq. Ngar yagaq haw yagui haw-euq garkawv deuq-anr tafler-eu jeq-anr uicuiv cuiv siqnya-eu taef nya. Aerkhawf, mirtsaq khoertav jawr-eu aqdui-euq maernmr dmrma deuq-aq, khoerlof-aer maqngeur-eu paq. Tiqpavnav deuq-aq, Yeqsur-anr gaq-eu mirnae, aqcawq-anr Yeqsur-euq garkawv bisiq nya mawf-eu mirnae, shirgar yaguv-eu artiv-anr daefluf mae. Shiqshaq jir ghawrmawr-anr saeflar gar yaguv-eu maqngeur-eu khaeq-eu khav-eu tiqjeq parjav-eu mae. Aerkhawf, nuima tsawq pav-ir paq-aer ghae-eu garkawv mae. Khoer-aq, Kalizaq maqngeur-eu nymrkhanqzaq deuq jawrgar nae oe-euq khaeq-eu khav-eu jeq mae. Aqdui gaq-eu nymrkhanqzaq tiqghaq na, aqdui jan-eu jeq hawr-eu aqdui Miqyaer-euq gaq-eu garkawv-anr ja bu ja doerlar ngae, aqdui-anr byaerdzae naeqlaf nya laer aqdui-euq nuima-anr coeqlar-euq mae. Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq mae laer Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr Pawrluv aer-eu mae. Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer khardaef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Tiqpov nav maqha geuf-eu jeq aqdui gaq-eu nymrkhanqzaq lafkhoer nae dovlar-euq mae. Aerkhawf, tiqpov nav aqdui gaq-eu tsawrhaq aqdui gaq-eu Miqyaer-anr byaerdzae nar, aqdui-anr byaerdzae naeqlaf-eu lof-aer coeqlar-euq mae. Aqdui-anr khaeq-eu tsawrhaq deuq gharduq guiqlanq sharnaeq-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Khoer-aq, aqdui-anr byae-eu baermiq siqkhaq deuq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Aqdui gaq-eu tsawrhaq deuq aqdui-anr khaeqlar lawqhaw-eu khawf, aqdui daq dzeur or dzeur coer-eu guiqlanq, Miqyaer aqdui-anr biflaf nya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-anr muiq-eu jeq maqngeurni coeqlar-eu jeq-anr pov-eu deuq gharduq guiqlanq sharnya ni cawba naeqlaf. Aqyawfmaf ghovshaw nya paq-aer aqyawfmaf-anr ghoer-eu gaq-eu jeq aqjox-aer bimawr-eu garkawv maeqlaf. Aqdui nae dzawrgaq naeq-eu jeq-anr aqcawq aer doer-eu baw taef-a. Aerkhawf, aqdui guiqlanq shar-eu jeq-anr aqyawfmaf maq lavtsoeq nya-a. Aqkar Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le khar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le khar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le khar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le khar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler.